sisi-sisi betapa Rasulullah itu mudah sekali, riang sekali. Kalau ceritanya sing lucu, sama kan orang desa atau orang bedui itu. Nah ceritanya hubungannya Nabi dengan orang bedui orang desa. Bismillahirrahmanirrahim, ini tentang Ihya aja sekali. Terus di juz 2 itu ada kitab, jenis kitab Adab bin Nubuwah. Kitab-kitab adab kenabian. Kalau wajah mau bentuk barokah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bentuk barokah Imam Ghazali. Ini kitab Ihya. Di kitab saya ini halaman 2365. Lawaca. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ja'ahu Arabiyyun yauman. Wa wa alaihi salam mutaghayyirul launi yunkiruhu ashabu fa arada yas'alahu fa qalu la tafal ya Arabi. Fa inna nunkiru launahu fa qala da'uni. Fa walladzi ba'athahu bil haqqi nabiyyan la ada'uhu hatta yatabassam. Jadi suatu saat Rasulullah itu murka sekali, emosi sekali, duka. Ya duka tentu karena Rasulullah ya tentu barang hak. Duka seorang desa itu takut. Rasulullah ning ndi? Jadi sahabat yang terpelajar ya, beberapa sahabat kowe aja sowan Nabi saiki Nabi itu baru duka. Jabe wong desa demi Tuhan. Saya pastikan saya akan bikin Rasulullah senyum. Bila perlu sampai tertawa, enggak kurang ajar Rasulullah. Akhirnya Nabi itu diwarai fikih, enggak kurang ajar wong desa. Nabi itu diwarai fikih. Desa wis paling kasupan. Faqala ya Rasulullah, balaghona annal masih khayani ad-dajjal ya'tina sabisarid wa qad halaku ju'an. Afatara li abi anta wa ummi an akuffa ansari bihi ta'affufan wa tanazzuan hatta ahlika. Hizalan am adribu fi sariti hatta idza tadallatu amantu billahi wa kafartu bi. Terus faqalu fadhika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat Nabi guyu nganti ngakak. Nanti untune ku ketok. Nabi nak guyu biasane men semu guyu nganti ngakak. Mergo roh akal-akale wong desa. Rasulullah jare jenengan niku dajjal itu kan ngene ceritane. Sepurane kan dajjal itu kriting sih mate dajjal. Terkenale dajjal itu kriting ta lurus rambute. Sing dikrungu. Mau kriting fitnah. Dajjal itu ini aja cerita kriting. Sangar kok dajjal. Suwangar terus kabeh wong dicekel cetak. Tapi dekne nggawa roti, nggawa makanan sing gelem mangan. Jare balane hakikate mlebu neraka. Sing dilebokno neraka hakikate mlebu swarga. Dadi mulane masyhur Kanjeng Nabi ngandani ki nek dijak dajjal dijak ning swarga, kowe mlebu ning neraka. Mergo nerakane dajjal iku swarga, swargane dajjal. Ndak dekne rayu iku mbek makan. Lah wong pas iku kelaparan kabeh. Semuanya orang tuh kelaparan. Mestinya akan menarik. Nggih, rayuan makanan kan menarik karena semua orang itu. Nah, secara teori saiki bodoni dajjal iku sunat apa dosa? Kira-kira. Sunat lah, pokoknya bodoni dajjal iku apik ta elek? Apik. Tapi bodoni iku apik ta elek? Elek. Nah, bodoni dajjal apik wis. Jare sing ya Rasulullah. Jare jenengan dajjal iku gawa roti, sing mangan roti kon kafir. Mbok yo jenengan ikhlas kula mati kelaparan. Mbok yo angsali mangan, kon bar mangan dajjal tak bodonane. Maksudnya bar mangan wareg terus muni gak aku tetep ra iman kowe. Ora diguyu. Wah kok cita-citane ape bodoni. Oh luar biasa. Jadi kalau waca ketek Arab, menawa ono sing bahasa Arab. Jadi afataroli kan ngene. Annal masih khayani dajjal ya'tinna sabisarid wa qad halaku ju'an. Manusia pas itu sudah mati karena kelaparan. Afataroli, masa engkau berpendapat ya Rasulullah kalau saya an akuffa ansaritihi ta'affufan wa tanazzuhan hatta ahlika hizalan. Masa jenengan tega kula mati kelaparan. Aduk mangan sik engko dajjal gampang dibodoni. Sing penting warsi. Nabi akhirnya buyu ngakak-kakak. Fadhika Rasulullah hatta badat nawajib. Sampai untung jerone iku ketok. Sumakolah lah bal yuhnika wa bima yuhni bil mukminin. Kau usah mangan kok pangeran sing nyukupi kowe tapi Nabi wis bar guyu. Wis kasil bikin Nabi tertawa napa? Hasil bikin Nabi napa? Nah terus menyangkut dakwah. Ini peringatan betul bagi yang sidik-sidik kita ngomong. Ini rumono tenan masalah dakwah. Wali Songo itu wong di hidupnya di mana coba? Di Indonesia, yakin ya? Lho gak yakin orang Wali Songo di Indonesia. Wong Indonesia itu nganggo kemben kan? Sing lanang nganggo petu, kadang nganggo sing dienggo nyusul. Gangkong, kadang nganggo topi, kadang
Apa nih? Indonesia apa ya? Kedua, langkon, oh, capeng ya capeng. Sopo, juara kedua nih. Buat ini cerita, ini kalau wajah tenang, ini maulid tapi sangat ilmiah ceritanya. Kitab ini diulang beberapa kali. Ini kalau ada naskah kata, sangat kata. Kalau baca yang sama ini berkali-kali ada di kitab As-Syifa fi Hukmi Mustafa karangannya Qodiyah, juga ada di Musnad Ahmad. Dan ini Wahabi pun ngakui karena ini ada di Musnad Ahmad. Musnad Ahmad itu Imam Ahmad itu masternya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu masternya Wahabi. Wahabi sedikit kan pendapatnya siapa? Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu menginduk Ahmad bin Hanbal. Dan ini juga diceritakan Musnad Ahmad. Jadi sama. Singkat cerita gini, ini rumah tenan cerita. Ini bakas wong Arabi nang Bedui. Wong Bedui itu kan rarodur. Rarodur itu rarodur. Makanya nganti ning Quran ana al-Arabu asaddu kufra wa nifaq. Teko ning Rasulullah itu kan ndak orang kaya juga enggak, ya pokoknya ndak orang kaya. Ya Rasulullah, saya ini minta sesuatu. Karena Nabi ndak orang kaya, kira-kira adegan Indonesia ben Nabi mesti kek 10.000. 10.000 atau 20.000. Karena Nabi ndak orang kaya. Mestinya nak dekne seneng Nabi tenan kan mukjizat. Wong kok dikai dhuwit kanjeng Nabi. Paribasane dikai klambi hemlah wong kok kanjeng Nabi. Tapi wong desa kecewa, orang seterkenal itu Nabi ngekei dhuwit mau. Dan itu di depan umum. Saya ulang lagi ini yang penting kata kuncinya di depan umum. Terus Nabi tanya, apakah saya sudah memberi kamu dan memuaskan kamu? Jawabnya untuk saya, lah, wala ajmalta. Saya tidak puas dan kamu memang tidak orang baik. Karena ngekei duit kok 10.000 misalnya. Saya ulang lagi, bukan karena Nabi bakhil, namanya Nabi itu tidak punya. Masyhur kan Nabi itu kadang sing didahar sesuk aja gak dipersiapkan sekarang karena saking tawakal. Perang arah iso niru bab iku serang. Ora tok. Paling niru kowe poligami. Oh niru dipek menangi. Iku ora apa ayo. Wah, pengen tok. Tawa tambah sitok ucul. Serepot. Wah, tadi komen ini di depan umum, kata kuncinya di depan. Singkat cerita karena ngomentari Nabi tidak orang baik. Maka sahabat itu mau membunuh Arabi tadi. Kata Nabi, jangan kamu bunuh. Wes, Nabi bilang begini, nanti sore kamu ke saya. Walhasil Nabi itu ikhtiar supaya ngasih lebih banyak. Singkat cerita, si Arabi tadi tidak pulang ke rumahnya Nabi, masuk rumah. Ini pegang ya, masuk rumah. Betapa baiknya Rasulullah, tidak. Jika iya, kalau mungkin kalau uang sekarang ditambahi 100.000, 200.000. Dan Nabi itu berjuang betul untuk nambahi 200.000. Terus Arabi tadi ditanya, apakah saya sudah baik ngasih kamu? Oh baik sekali. Fajazakallahu min khairin wa ahlin. Semoga Allah membalas kamu dan membalas keluarga kamu. Terus Nabi tanya lagi, betul kamu ngomong ini? Betul sampai hati kalau kamu memuji saya orang baik? Iya. Terus Nabi itu saking baiknya bilang gini, ya Arabi, tadi kamu ngomentari saya ini tidak orang baik. Dan itu yang didengar sahabat saya. Saya lagi, kamu tadi ngomentari saya ada orang baik. Dan itu yang didengar sahabat saya. Kalau kamu mau, supaya clear, supaya sahabat saya tidak benci kamu, ayo omongan ini ulang lagi di depan sahabat saya. Oh ya, nanti sahabat tadi tidak keluar lagi. Arabi tadi tidak keluar. Ayo para sahabatku, Bedui ini tadi sudah saya tambahin. Dan dia ngomentari, saya ini orang baik. Terus kata Bedui tadi, apa ahakada ya Arabi, kata Nabi. Ya, kamu orang baik dan semoga Allah membalas keluarga kamu. Hasil terus sahabat lego Bedui tadi karena sudah ngomentari kalau Rasulullah itu orang baik. Terus dilepas. Setelah dilepas ini yang awas kena ke anotak sembrono tenan. Dan ini saya jamin hadisnya sahih. Ada di Musnad Ahmad, ada di Qodiyah, dan ini sekarang yang saya baca yang diriwayatkan ini. Akhirnya Nabi itu ngendikan begini. Ini rumah kalau waca Arab ya, bentuk barokah Rasulullah SAW. Ini persis teks yang dilafadzkan Nabi. Ya saya ulang lagi, ini persis teks yang dilafadzkan Rasulullah. Tak baca Arabnya nanti saya terangkan. Inna matali wa matala hadal Arabi kama tali rojulin kanat lagu naqotun sarodat alihi. Fattaba'an nasu falam yaziduha illa nufuran.
Fana dahum sahibun naqah khallu baini wa baina naqati fa inni arfaqu biha wa a'lamu fatawajjala laha sahibun naqah baina yadiha fa akhadha min kumamil ardi faraddaha haunan hatta ja'at wastanakhat wa shadda 'alaiha wastawa 'alaiha wa inni law taraktukum haitsu qala ar-rajulu ma qala faqataltumuhu dakhalan nar. Jadi biasanya begini. Saya punya unta atau sapi ya. Di Indonesia misalnya contohnya apa? Sapi atau jaran atau kuda. Terus sapiku itu ucul. Tentu sapi ini lebih kenal saya karena saya sehingga keimangan, sehingga keingumbi. Pas ucul, Rukin kepengen melok bantu, Mustafa kepengen bantu, Ki Fuadin kepengen bantu, Ki Fuad kepengen bantu. Ketika orang lain mau bantu ini tambah Melayu atau tambah lulut? Tambah Melayu. Karena orang-orang ini bagi sapi ini asing. Paham ya? Tapi saya adalah yang punya sapi itu. Akhirnya saya bilang, hei orang-orang, jangan bantu saya. Itu sapi saya. Saya lebih tahu tentang sapi itu. Itu karena milik saya. Jangan kamu bantu. Singkat cerita, setelah orang-orang itu tidak bantu, aku ngambil suket. Sapiku tak rayu dengan suket tadi, dengan rumput tadi. Terus sapi itu mau nurut. Ya sudah, terus saya kendali. Nah, ibarat kata Rasulullah, saya ini nabi yang bisa mengelola orang siapa saja, termasuk beduis yang paling berdua. Beduis yang paling apa? Berdua. Aku nak nuruti konsep bang sidik-sidik kafir, sidik-sidik nyalano wong, ora ana wong iman. Bahkan Nabi itu iman dibayar itu sah. Lu ini orang Arabi nyifati Nabi apian kan sausé diservis lebih dengan uang. Iku sah kok iman diservis. Kok kowe sidik-sidik iman kudu ikhlas, kudu murni ku rak standar ideal dul. Paham ya? Standar beduwi-beduwi pokok iman, nganggo servis Allah pokoknya iman. Tidak apa-apa itu. Lalu ini Arabi tadi komentari Rasulullah apa itu sausé di servis dan itu sah. Saiki sapi mau butuhe sing duwe sapi sapine nurut kecekel apa butuhe sapine ikhlas marang dhewe ya jawab. Butuhe kecekel dan itu caranya harus dirayu dengan kok kowe bojomu lho. Bojomu gelem mbok keloni nak mbok kei dhuwit. Wis ngono lah sing penting gelem. Apa kaya ngenteni bukti nak cinta, ternyata tak nafkah yo gelem. Yo golek wong stres. Bocah kok mungkiri fitrahe manusa iku apian yo nak usah diser. Kowe opo ngrasa mungkiri? Ayo besok ben dukung presiden sapa? Mesti mbok hitung-hitungan sing prospek ora yo. Ayo munafik apa ikhlas? Ora usah ngaku munafik dorong. Biasa wae wae. Dan itu uniknya kata Nabi. Andaikan saat dia komentari saya orang buruk dan kamu bunuh, dia masuk neraka. Karena komentari Nabi kok wong Tapi setelah Nabi nambahin duit dan dia komentar Nabi orang baik, diterima komentar itu. Padahal karena diservis uang. Itu nunjuknya kebenaran itu sah meskipun dengan servis. Saya ulang lagi. Mulane kula ngambek anak kula sayang, kula sering diprotes bojo kula. Bojone ambek anak kok sayang kok hormat. Aku tak omong, umpama aku kancanan wong kafir. Tak ulang lagi, umpama kancanan wong kafir sing potensi iman. Sing imane iku mergo sering tambah mekno, orang Yogyakarta seneng mbak mi. Seneng tambah mekno tak terkono sate kelada. Kalau saya nyervis ini dadekno dekne iman, terus iman tenan, imane sah ndak? Ya jawab saja. Sah, padahal karena apa? Servis itu jenenge disebut wal mu'allafati qulubu. Lah saiki anakmu ku wis iman, terus mbok servis ben imane tetep. Anggap ae ngrumat tau. Sah ta ora? Sah. Lah saiki ora wong delok anakmu anake tok. Kowe kudu hormat be anak sing nerusno tauhid sok ben anakmu. Kowe ku mate. Pomne potongane wis do lumpuh ngene. Mate. Sok ben nerusno tauhid sok. Anak. Kowe arep-arep wong liya ora ono sing napa-napa kowe. Sing karuan yo napa? Dan itu sah. Ojo kok golek taate bojo jajal antara fakoi seminggu, gelem ta ora? Paling tak gelem tak ikhlas. Bareng 1 juta gelem, ternyata enggak semurni. Kebenaran dibayarlah tetap sah. Paham? Jadi kowe kan misalnya tak wedok wae kek dhuwit 1 juta, ujarane aku ganteng. Yo ganteng, setelah sah. Bayarlah sah. Buat mulane wong ku ngaji. Lah saiki ngene, ya tadi.
Nabi ngelola dakwah iku kaya ngelola wong sing sapine berot. Gelem balik nak dikai pakanan. Wis lah lewat pakanan lah sing penting kasil kecek. Aja kok ngenteni ikhlase sapiku ben balik-balik dhewe. Ngenteni ikhlase bojoku ora tak nafakoi setahun tapi mulai dhewe ya golek wong stres. Nek wong normal ya enggak selawase. Lah milih di bojo normal wis stres. Misalnya anak ora tau mbok kei popo. Tapi dia berharap nurut. Tonggomu sing tukang dangdutan namanya kayak jajan anakmu terus dididik jadi penyanyi dangdut. Sing kowe didik wong ngapal Al-Qur'an tapi medhete ora karuan. Kira-kira anakmu ngidolakno bapake apa tanggane? Tanggane. Dan iku salah sapa? Lah wali songo iku wong paling roh metode Jawa. Jika macake biasa gak terlalu arah. Sono wong Jawa rada bleter-bleter dibaro wis pokoke biasa. Ora kabeh wong kok cobaan iki biasa. Margo lebih ngerti kondisi ini. Iku ya sah. Sementing kasil i. Wes kalimat syahadat darani kalimat sodo sah. Syahadaten darani sekaten yo sah. Al-Fatihah yo sah. Kowe ora ngucap cangkem medo elek. Sah. Walat dolin yo sah. Lah engko nek wis anake mondok walat lho kurang kenceng walat. Lho wis ngono lah pokoke sing pertama bapak ya walat dolin sah no. Karena tadi kita ini yang dakwah yang tahu kondisi Jawa itu yang tahu kita. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani apa? Kaum. Makanya tadi. Nah sekarang enggak orang Indonesia itu mau metodologi dakwah apa ngakses koyo wong Ikhwanul Muslimin. Meniru metode organisasi internasional. Niru ning Pasir, niru ning Palestina. Mereka kondisinya beda, wataknya beda. Kita ini sungi niki, makanya menduan pada mangan daging. Paham? Wong Arab itu butuh wayo mangane daging, lha kowe menduan. Bojo sitoke seminggu ra mesti mbok kumpuli, mangane napa? Menduan. Menduane ora rutin. Kadang kerupuk. Mangane ra wae yo tenang ya, pakanan apa? Kerupuk. Iso kudangan apa? Mulanya ya terus lemes ini jadinya Pak. Makanya ini hadis ini bagus sekali. Neng bab dakwah wong liya ora oleh duwe konsep, sing duwe konsep ya para kiai sing mubasyarah ambek dakwah. Karena yang lebih tahu. Karena ketika dibantu iku malah ontane mlayu. Mulane jare dawuh Nabi, aku ngelola Arabi iki ora usah mbok bantu sahabat, tak urusane dhewe. Nabi pirsa mentale wong Arabi iku duit. Dikai duit benar. Ditambahi nganti ngomentari kamu itu orang baik Muhammad. Tenang, gue saya gitu. Lah hebatnya Rasulullah itu satu. Ya tentu hebatnya banyak. Di konteks ini satu. Omongannya wong Arabi yang salah di depan umum juga dikelirkan, dikonfirmasi ulang. Ketika ngomentari baik juga harus didengar orang baik. Orang baik. Gue tenang, gue saya udaranya apa? Nggih. Itu di dalam rumah. Tapi tadi kamu udaranya aku wong elek. Neng ngarepe sahabatku saiki clearno. Dijak ning sahabat akeh. Disaksikan kalau dia sudah komentari bahwa Rasulullah adalah orang kayak apa hebatnya Rasul. Dan itu sah, baik karena servis itu sah. Kayak tadi ana wong kafir mbok servis sering mbok kei dhuwit, mbok jajakno. Akhire lileh terus Islam. Cara kok Islame sah? Sah. Padahal karena servis. Lane bojomu gelem mbok keloni karena servis sah. Sementing kasil apa? Kelon, sementing lu butuhmu kasil kelon apa ikhlas saya jawab ya? Kan ini ikhlas ya. Ya butuh kasil apa? Kelon senajan apa nganggo? Servis. Kok pinter. Ini masalah pakaian mau nih terakhir. Sanggup lagi mungkin. Nah, penyanyi reso nyanyi, malah nulis suaranya ikhlas. Saya tak paham. Ada lah nak paham. Bukan apa yang paham lah. Milih ni. Apa paham? Pengiran buahmu tapi bukan. Kok milih sak menangnya apa? Ana kiai, kok kiai. Kiai kula dongakno bojo kula wayu nriman nak sampe saya. Jadi kiai kowe nak pengiran buahmu tapi aku sing kiai ra sampe.
ora oleh cita-cita ngono kowe rabi wedok ngono. Wah aneh-aneh. Jenenge lama njaluk donya apa? Dia. Ora ono. Biasa wae. Kok mboten ate donga yo. Kulo mboten kepikiran dibujuk iki ora kepikiran. Soal pangeran ngekeki spesial iku mergo pangeran sayang kula. Sampeyan mari ora pati. Masalah pakaian ya. Ini di teng nomor 372. Ini malam pinten 19 dulu iki. Kan Selasa itu rolas ya. Iya, malam 19 itu. Itu nggih buat to. Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Senin. Malam berapa? 19. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu minat siyab ma wajada. Nabi itu kalau berpakaian itu seketemunya min izarin aw ridain aw qamisin aw jubbatin aw ghairi dzalik. Jadi Nabi agak selalu pakai jubah, ya enggak selalu pakai gamis, sekenanya. Yang penting nutupi aurat. Napa? Sekenanya. Wa kana yujibu thiyabul khadir. Cuma Nabi lebih sering menyenangkan pakai baju yang bernuansa warna apa? Hijau. Tapi wa kana aktsaru siyabihi al-bayad. Cuma Nabi paling banyak pakaiannya adalah putih. Ya, makanya kula niku ora jubahan, wiling-wilingan sunah Nabi saya itu sering pakai baju putih. Karena wis ora jubahan, nggo sunah Rasul wis wiling-wilingan apa? Putih. Tapi kowe nganggo ireng ya oleh, batik ya oleh. Kan nasional, apa? Ya, Islam Nusantara lah. Gambar Sincan Allah penting nutupi apa orang. Timbang kabare la ilaha illallah terus bogo dugem malah. Wa yaqulu albisuha ahya'akum wa kafinu fiha mutak. Nah ini dengerin betul. Dan saya pastikan tag ini sebagian ada di kitab Bukhari yang jelas sahih. Makanya ini saya pastikan. Karena sudah saya cek. Wa kana yalbasul quba al-mahsyuwa lil harbi wa ghairil harbi. Dan Nabi juga pernah pakai baju hitam. Jadi makanya ojo sithik-sithik ngaram kula waca. Nabi pernah punya jubah hitam, jubah. Faqarat, nah ini, walaqad kana lahu kisaun aswadu. Makanya saya ini sering pakai baju putih, tapi seneng santri saya ini ono sing ijo, ono sing ireng, ono sing batik. Wiling-wilingan nang ini ki sah. Makanya saya tidak fanatik, kan banyak juga kiai terutama biasanya wong toreko. Acara ya putih. Semua itu bagus, wiling-wilingan nak putih itu sunnah Rasul. Yang kayak saya ini ya bagus, wiling-wilingan secara ilmu semuanya sah. Jadi wis wong alim tenan. Paham nggih, tenan. Karena sah ya sah. Maka Nabi wa kana lahu kisaun aswad. Nabi juga punya jubah apa? Aswad. Aswad artinya apa? Hitam. Fa wahaba faqarat lahu Ummu Salamah, lha iki sing kowe ra iso nglakoni. Bi abi anta wa ummi ya Rasul, ma fa'ala dzalikal kisaul aswad. Faqal kasautuhu ma ra'aitu qol kana ahsan min bayadi ka ala sawati sing kowe ra iso nglakoni. Jadi Nabi itu kan putih sekali, putih ganteng resik. Terus nganggo jubah wireng, berarti kowe tok tegas. Iya kan supaya putih itu tegas kan kalau ada seret hitam. Jadi Nabi nganggo hitam tambah ketok ganteng. Makanya Ummi Salamah, jare Ummi Salamah kula nu seneng nak jenengan pas waya gilir kula jenengan nganggo jubah hitam. Karena ma ahsana bayadu ka ala sawati, putih kulit jenengan tambah indah karena berpakaian hitam. Nah sampean kan blak kulit ireng. Jadi dia yo koyo cemani ngono Pak. Ireng kabeh maksudnya. Paham ya? Jadi iku ya tapi ireng sah ya, jelas ya. Nabi juga punya baju hitam. Jadi keliru kalau ada orang cerita Nabi selalu pakai putih. Seringnya, makanya hebatnya ulama itu fair. Kata Imam Ghazali seringnya itu putih, tapi juga pernah jelas ya ini. Macam-macam. Terus wakana yatakhattam, Nabi juga pakai cincin. Tapi orang bujimat ya, wakana yahtalmu bihi alal kutub. Cuma cincinnya Nabi dulu itu dipakai pengganti apa? Stempel. Masyhur itu kan. Nabi dulu kan dakwah ke raja-raja, terus ngirimi surat ke raja-raja. Ya tentu yang menuliskan Sayyidina Ali. Singkat cerita, terus Nabi diberi informasi, ya Rasulullah, para raja itu tidak mau baca tulisan kecuali ditok terus. Terus Nabi minta dibikinkan apa? Cincin Muhammad Rasulullah, dan itu otomatis jadi apa? Top. Apa cara kentok? Stempel. Jadi jelas. Nah, saya ini cincin nunggu stempel apa nunggu gaya-gayaan? Asal nunggu orang percaya stempel. Ya.
Terus niku kula waca. Wa kana yalbasul qalanis tahtal amaim wa bi ghairi amama. Nabi sering pakai peci putih misalnya terus diserban. Berarti peci dulu. Banyak ngerti tau kayak wong Arab-Arab. Pakai peci putih dulu terus baru apa? Diserban. Warubbama naza'a qolan suwatahu min roksi faja'alaha sutrotan baina yadayhi summa yusolli ilaiha. Jadi Nabi itu sederhana sekali. Kadang-kadang tapi tidak selalu ya. Nabi yang sering tentu pakai amamah, pakai serban, ya kadang pakai peci. Tapi Nabi itu pernah pakai peci saja, kemudian pas sholat itu tidak ada sajadah. Terus peci itu dipakai sutro. Ya orang kalau sholat di tempat terbuka, kalau nggak ada sajadah kan dikasih apa? Sutro itu enggak. Itu Nabi kadang sederhana sekali, supaya gini tidur. Segampang itu Nabi. Ya, akhirnya peci kan pecinya tidur. Semudah itu. Tapi pernah saja ya, mau anggap sering, ketemu itu bro. Pernah sama sering itu beda, bucat kan jadi, paham ya? Terus warubama lam takun al amamatu fayasubdul isoba ala roksi wa ala jabati. Nabi itu kadang ya nggak pakai serban, nggak pakai peci. Mau sholat itu cukup diikat, sebetulnya rambutnya nggak nutupi badan, cukup pakai apa? Ikat. Ya tapi coba kayak perayaan 17 Agustus. Ya cuma kalau ini cerita no ilmu nih. Jadi uang terlalu fanatik, kudu cobaan terus, ya ada juga. Kudu keturunan terus ya, enggak juga. Pakai amama terus ya ada. Kalau gue ini bener, jelas ini gitu bukan. Ya jelas jelas. Jelas. Tapi jadi jelas harus kita baca no gitu. Jadi nyatanya ya ono bener. Paham ya? Mohon kula waca ya. Wa kana idala bisa jadi dan atau khalaqa siyabihi miskinan. Ketika punya baju baru yang bekas dikasihkan orang. Itu sing ngiru akeh. Tapi nek kan bekas tenan sing elek banget. Nah, Nabi ora nganti elek banget wis dikai. Apa? Wis dikai. Ini penting saya utarakan karena masalah salat. Dan ini ada di Bukhari. Saya sering misalnya mulang casaran itu ceritain. Di Bukhari di bab salat. Jabir itu sahabatnya Nabi, dengerin. Ini peringatan kanggo wong sing sok. Jabir itu sahabatnya Kanjeng Nabi. Minas sabiqinal awalin, bukan sekedar sahabat, minas sabiqinal awalin. Karena sahabat itu kan ada 3 periode. Wasabiqunal awaluna minal muhajirin. Jadi sudah sabiqun, sudah awalun. Ada sahabat muhajirin tapi tidak awalin, terus ada ansar. Jabir termasuk minas sabiqinal awalin. Itu pernah dia itu bawa jubah. Ngono, betul apa? Jubah, betul amamah. Moro masjid dicandal, jubah itu dicandal. Terus amamah dicandal, terus sholat itu nganggo sarung tok. Ditakokne gulune dicancang. Kok wong kuno-kuno, kita ora film-film kuno perjuangan lho. Sarung tok ben nutupi udele apa? Ditaleni, diiket ning gulune. Wah, tabiin komentar kabeh. Tabiin pasti kowe sengkek. Wis jubahan, serbanan, menawa rigaan barang. Soal juabir doko. Kowe aku ngene iki ku jarak, liyaroni al-ahmaq mislu kowe aja apal hadis iki. Ben wong bento-bento kowe kaya ora. Kowe piye-piye salat ku nganti jubahan, nganti imaman mergo kondisi wis kebuka kabeh. Dhisik iku kabeh sitok wae wong ora duwe. Duwene kok sitok. Artinya gini, kita berpakaian sempurna itu karena sunat apa karena mampu? Karena mampu. Iya betul. Tambah agak barang aja menurut sebagian uang ini raka. Sama tak cerita nih, di jenenge Sa'labah. Ini ora api-api uang. Disebut hamamatul masjid, berpakaian masjid. Iku sekali salam itu melayu mulai. Ditakok ya Rasulullah, kowe kena apa gerbar salam melayu mulai? Bojo kula ning omahku jek udo. Karena ada cabine dienggo sing saking larate ra iku. Lha nggih to era-era perjuangan ae mbah-mbah kita nganggo goni. Sing ada sak. Iki nggo napa? Klambi. Pakaian hanya yang nempel di tubuh. Nah misalnya zaman babam dijajal lonto pakaian semua nempelin tubuh terus muni ngene. Kesunatane salat ku nganggo jubah, nganggo amamah, nganggo rida. Ya ora sida. Salat aneh-aneh wae. Mulane cara kula ki Indonesia wis bener. Sebagian kiai ben jubahan serbanan. Para habae ben jubahan serban, ngiling-ilingan anak iku sunah roh. Ana kiai-kiai minimalis kok kowe-kowe niki nganggo hem salat ngiling-ilingan anak ngono iku yo
sah. Wis ora usah saling olo-olo. Sementing nganggo ilmu, aja nganggo uring-uringan apa-apaan. Kula waca ya hadis. Niki waca jelas. Niki jelasnya teng halaman 374 juz sekawan. Warubbama shalla fi baitihi fil izaril wahid multaqifan bihi mukhalifan baina tarafaihi. Jadi sarung sitok dicancang temburi guru sakene wa yakunu dzalikal izar alladzi jama'a fihi yauma idzin. Dadi ora koyo kiai saiki kan engke-engke ana sarung go jima, sarung go ning jedhe, ana sarung go apa? Salat. Menawa ana sarung go penampilan pidato barang, Pak ya. Nah dhisik Nabi ku ya enteng wae. Ya baju sing dienggo ngumpuli garwane ya iku baju sing dienggo salat. Karena yo Nabi kan gak tau engke ora koyo kowe, Pak. Buk ya ne wa yakunu dzalikal izariku alladzi jama'a fihi yauma idzin. Saking sederhananya ya maksudnya. Warubbama shalla bilaili fil izar wa yartadi bi ba'di saubi mimma yali hubba wa yalqal baqiyah ala ba'di nisa'i. Jadi kadang Nabi salat serbanan. Serbanan jebule ngerti nyun sawu garwane kanyeben mergo pas musim dingin. Ya serbanan dicoplok nggo kemul garwane terus dene salat tanpa serban. Ya itu kok intine kok ibadah digawe gampang saja. Nah kowe kan enggak. Wah penampilan. Napa? Ini pengiran ra tenan penting penampilan Allah karim. Tapi HP ini mau cerita betapa sederhananya Rasulullah. Fayusolli kadalik. Ya fayusolli kadalik. Terus ini cerita-cerita betapa Rasulullah itu sederhana sekali. Terus suatu saat pernah Nabi itu wakana qamisuhu masdudal asrar. Nabi itu kalau pakai baju, pakai jubah, ya jubah itu orang-orang Arab. Dia sering masdudal asrar, kancingnya dikancingkan semua. Orang Arab kalau baju kan tiga, misalnya ada kaos dalam, ada baju, setelah itu ada apa? Jubah. Ini jelas. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Kadang Nabi itu ya kancingnya dibenekno kabeh. Wa rubbama halla al asrar fi shalat wa ghiriha. Kadang ya bledah enggak dibenekno. Kok ki Jawa ya ki Jawa. Tak pernah ki Jawa malah benike gak pas. Jadi Nabi itu begitu mudah. Lu jelas tak takbire. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Jadi kancing-kancingnya terpasang. Gamane bener. Wa rubbama halal asrar. Kadang kancingnya terbuka. Fi shalat wa ghairiha. Saat salat maupun di luar. Kayak apa mudahnya Rasulullah. Saiki wong dure iso ngaji, kaya Rasulullah itu satu tipikal. Salat Jumatan kokonan kabeh, seragam kabeh. Nah orang ngono sawangane ora. Salah saiki sing lagi dadi satpam wae salat terus piye? Sing pegawe Indomaret wis seragam wae salat. Kok saiki kok salat wis seragam, panggonan takwa kabeh. Mbok lambine bawa merah kok. Ora usah ngono sing nang jaga Indomaret macak ngono wae salat yo nang salat sing jaga SPBU seragam ngono wae salat yo. Salat gampang. Karena Nabi juga gampang saja. Pakai putih ya pernah, pakai hitam ya pernah, kancingan ya pernah, ada kancingan ya pernah. Semudah itu. Nah ini sama dengan ngaji. Ini kitab Ihya dan saya tahu padanan ini di Bukhari di Musnad Ahmad. Jadi saya jamin ini secara riwayat tidak masalah. Ya tentu saya ulang lagi ya, semua itu ada ukurannya. Makanya kalau seneng ono Habib yang aku jubah, seneng ini kan sunnah Rasul. Kemudian ganteng ya pantas. Niru Nabi yang butuhnya. Karena aku itu sendiri orang Jawa, di sini ditektir Jawa, ya pokoknya sholat, kancingan, kadang ya kancingan. Kemudian berdiamuk bocor di jamaah, kancingnya keliru-keliru apa? Sementing tak keliru aja keliru. Paham ya? Aku nak ngomong kabar, wes bar. Ini jelas ya. Jadi wakana qamisuhu masdudal asrar wa rubbama halal asrar fi sholat wa ghairiha. Jadi ini kalau minta sekali ya bahwa sifat-sifat Rasulullah seperti ini membuktikan bahwa benar-benar rahmatan Allah. Jadi semudah itu, ya, semudah itu. Tapi yang jelas kalau minta tadi yang bab dakwah ya, metode dakwah apapun itu tanggung jawab yang dakwah. Meskipun dengan servis tidak apa-apa. Yang penting dadekno kebaik. Jadi nggak apa-apa kalau anak kita baiknya karena kita kasih uang kita kasih. Nah dia belum sholat karena dikasih uang kita kasih. Lama-lama sholat tak jadi kebutuhan. Lalu diceritani Mbah Muni kisah nyata. Sing ngarang Iana itu
rak wali abad. Beliau punya guru wali abad. Lah dhisik iku rak wong cek saleh, saiki kan wong bulet. Iku nak kepengin roh cawe itu. Nah saiki roh kepengin roh cawe itu kan gampang, morok rapatan sebab ning kafe. Dhisik iku kepengin roh cawe itu, kene kudu ibu-ibu tukang ngurusi bayi. Dino santri kurang ajar, kepengin roh ninge, cara adat kiai iku anak kiai jenenge apa? Ninge. Iku ibu-ibu dadi bakul bayi. Mergo sing roh ninge pas andukan, pas sarungan tok yo kira-kira bangsa kawasan jeding. Napa kawasan apa? Nah ning jaba wis brukut. Dene ora kepengin roh sing brukut, kepengin roh. Gak kurang ajar ta. Singkat cerita dene ibu-ibu bakul apa? Bakul banyu dhisik kan gak ono selang ya dipikul dilebokno. Jeding. Ya mungkin kadang ini apa atus rajin bapan, mungkin kadang jenenge ning jero omah. Lah kiai ini ki wali abdal sing di omah wali abdal. Ya ora nek santrine kurang ajar ya ora. Ya dibaro. Wong cara dekne enak untuk rega murah. Dadi wis dinikmati wae. Dadi wali ku ana kesalahane wong ya dinikmati wae. Regane murah wae, angsal sing penting kula nu langganane teng mriki. Lah gak liya boten ngitmai kiai yes. Padahal niate elek. Niate ku elek. Warang berbulan-bulan, ya ini gak reaksi, mangkel. Kok gak mau reaksi gitu? Jadi diceluk. Jong aku roh niat, mungkin ora seneng anakku. Nggih. Pengen bapak nol, kalau rapi. Tak rewangi ngeten, bagi kalau seneng anak itu. Iya ora apa-apa, ana syarat. Kowe jamaah ning Masjid Haram. Guru Nabi Bakar satu uripe ning Masjid Haram. Jamaah misal soft awal 40 dina pas. Engko tak pek, mantap. Nggih siap. Jamaah mah 40 dina, engko ngarep. Soft awal engko ngarep ning Masjid Haram. Bareng bar hari ke-40 digandeng ke guru nisan. Ada mulai tak akad. Tak mulai ning nggonku. Wonten apa tak akadno mbek anakku. Wong janji. Lah kok jenengan akadno? Lah kan opae jamaah 40 ngamuk. Nyek tiyang salat gemonto opah bojo. Kula salat mun hari kedua ketiga pun lali mbek anake. Jenengan wis kebutuhan dadi salat sahabat. Ngenyek wong. Gak gelem-gelem. Mboten. Wes gak gelem-gelem tenan. Minggat mergo mau ngenyek wong. Salat diterima untuk pas akhirnya baru. Piye gitu. Nanti anak-anak kita setelah kita servis khasnya cacile, nanti total fitnya akan makan. Karena ini kalimatul hak, kalimat yang punya eksistensi nyata, pasti akan dicerna oleh akal yang hak. Dan nanti ketemu hak. Jadi gampang ini, Jom, gue nak garap pemtes bener tak kayak di 10. Terus garap 2 ditambah 2, 4. Garap 3 tambah 3, 6. Dia garap bener karena kamu servis. Suatu saat kamu servis tapi wis dewasa. Apa terus ditulis 2 tambah 2, 15. Lu kok 15, gara kayak duit. Nggak akan begitu, karena kebenaran sejati pasti diterima oleh A. Paham? Paham tenan to? Paham ya? Singkat cerita bareng bocah putus asa dirabekno to digoleki, dibaro, wis ikhlas tenan momot paranene. Dong saiki kowe tak dadekno mantuku mergo ikhlasen. Nggih, terus dadi mantune. Piye gitu. Tapi yo kasil akhirnya dadi mantu. Akhirnya kiai ini sing kok Ustaz Jom bihak ki ikhlas iku saiki ikhlas ben dimantu ikhlas. Akhirnya dadi mantune. Tapi di jalur yang berbeda. Mengane kula suwun dadi dakwah ora usah nganggo pikiranmu dhewe, nganggo rasa. Nganggo napa? Rasa. Kebenaran harus kita perjuangkan meskipun dengan servis. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.